Реас Кулаковскай Буута оҕонньор Пут Савич, ол эбэтэр Буута оҕонньор биһиэхэ куруук сылдьар этэ. Ырааҕынан таттаран уруургуур эбит, олор туох да ураты бэлиэтэ суох буолан умнуллубуттар, барбах биир эрэ түбэлтэ мин мэйиибэр хартыына курдук олорон хаалбыт. Ол маннык этэ. Мин 5 сааспын туоларым аҕыйах хонук хаалбытын кэннэ этэ. Түннүк муоһа ууллан, туос түннүгү уурбут буоланнар дьиэ иһэ сып-сырдык этэ. Эһэм үгэһинэн хараҥа муннукка утуйбута, уһуктаҕаһа биллибэккэ суорҕанын саптан сытара. Мин холумтаҥҥа сытар тымтыктарга хоруонан ону-маны уруһуйдуу таарбайа олорорум. Эмискэ дьиэ аана аһылларын кытта таһырдьаттан буута бааһа хыс гына түспүтэ. Кини хохто буолбут сап-саһархай, кириттэн бороҥуй буолан көстөр куобах бэргэһэтин, торбос тириитэ үтүлүгүн уҥа ороҥҥо быраҕаат кэпсэтэ сылдьан уокка хардаҕас быраҕаттаан биэрбитэ. «Ким киирдэҥ?» эһэм киһи киирбитин билэн ыйыппыта. «Ээ, мин буутабын». «Ол куута диэн эмиэ киммитий?» оҕонньор ситэ истибэккэ ыйытта. «Ойуус, аны бу оҕонньорбут киһи аатын таба истибэт буолбут дуу, буутабын диибин ээ» диэбитигэр мин эһэбин хахтаахтык саҥарда диэммин өһүргэнэ былааммын буутаны сыныйа көрбүтүм. Кини киэҥ баҕайы хантаччы үктэммит ынах тириитэ этэрбэстээх этэ, ньилбэгин ортотугар тиийэр түнэ тастаах куобах истээх, маны сэрэйэн этэбин, иһэ көстүбэт этэ. Сонун тирбэҕинэн ыга тардан Кусхаччы курдаммыт буолан тирии ыстаана бүтүннүү көстө сылдьара, онтуката хайдах эрэ хааһаҕы кэппиттии хасхаллан турара, ордук олорор сиринэн обургутук бааһайан көстөрө. Кини төттөрү-таары хаама, уокка, иннинэн-кэннинэн буола-буола сис туттан куттуллан турара көрөргө бэһиэлэй баҕайы этэ. Мин кистээммин күлэ олорбутум. Ордук кэпсэтэллэрэ киһи күлүөн сөп курдук этэ да, тугу кэпсээбиттэрин өйдөөбөппүн. Хата Бу баар курдук өйдүүбүн ийэм Сөдүөччүйэ эмээхсиннээхтэн аҕалан чааскыга көөнньөрөн оһох сүүһүгэр туруорар хартыыһатын буута таба көрдө. «Хайа бу тугуй?» диэн эһээбиттэн ыйытта. «Ханна? Тугу этэҕин?» эһэм утары ыйытта. «Бу чааскыга оһох сүүһүгэр таҥаһынан сабан туруораҕыт дии» Һуу, үөдэн ону-маны хаһан, хартыыһа диэн ас, аны сиэн өлө оонньоойоҥуй диэн эһэм ыксаабыт куолаһынан буойда. Оойуус, аны киһи өлөр аһын манна туруорар эбиккит дии, диэтэ да, буута соруктаах ахханнык ыскааптан ньуосканы аҕалан чааскылаах хартыыһа баайыытын сүөрдэ уонна ньуосканы ортотунан бадахтааҕы быһан ылла да, ньап гыннаран кэбистэ да, хараҕын сүр баҕайытык күөл хаал курдук көрүөлээтэ уонна үтүлүктээх бэргээтин холбуу тутан ылаат таһырдьа куйтукус гынан хаалла. Билигин мин кини туһунан кэпсиим. Былыр Сиэллээх нэһилиэгэр Куобах Сааба диэн дьадаҥы киһи булдунан иитиллэн олорбут, кини Буута диэн биир уол оҕолоох эбит. Буута булка дьоҕура суох буолан ыалларга тирии имитэн, бурдук тардан, оттоон-мастаан айаҕын ииттэн олорбут. Кини ыал буолан үс уол оҕолонон баран бэйэтэ иитэр кыаҕа суох буолан икки улахан уолаттарын ыалларга ииттэрэ биэртэлээбит. Оттон бэйэтигэр хаалбыт кыра уола эмиэ аҕатын суолунан ыаллары кэрийэн араас быстах-остох илии-атах үлэлэриттэн саҕалаан эмиэ тирии имитэн, бурдук тардан барбыт. Дьэ ити кэмҥэ норуот былааһа сэбиэскэй былаас үөскүүр. Ол үөрүүтүгэр куораттан Тааттаҕа Алексей Бояров тахсар. Кини Сиэллээххэ тиийэн эмиэ үөрүүлээх миитини оҥорор. Буута ол миитиҥҥэ түбэһэ түһэн сылдьар. Бояров тылын-өһүн истэн наһаа сөбүлүүр, үөрэр, сааскы күн тахсан эрэрин курдук саныыр уонна Чөркөөххө батыһан тиийэр. Кини ыраахха ханнык да аттааҕы түргэнник аттааҕар түргэнник сылдьар, уҥар тыҥата суох быһый киһи этэ. Онон Бояровы таба ылбакка Константин Сокольниковы кытта ирэ-хоро кэпсэтэр дьиҥнээх суолугар халбаҥнаабакка үктэнэр. Бэйэтин былааһын туруулаһан көмүскүүр иннигэр чугуҥнаабат, эппит тылын кубулуппат, наада буоллаҕына олоҕун да биэрэри кэрэйбэт киһи быһаарынар кэрэйбэт гына быһаарынар. Онтон ыла Буута бэйэтин көҥүл баҕа өттүнэн күүһэ төһө кыайарынан, өйө төһө хоторунан ревком бары дьаһалыгар көмөлөһө, туолууларын хонтуруоллаһа, сыыһаны-халтыны көрдөҕүнэ өтөрү үөхсэ, көннөрсө, сүөһүнү-бурдугу кистээһиннэрин ньэҥнииктэлээн булан саралаһа барбыта. Ким хайа төһө сүөһүлээҕин, бурдуктааҕын испииһэгин оҥорон билин диэн уобалас ревкомун дьаһала баар буола сылдьыбыта. Ону дьоннор сорохторо сыыһатык өйдөөннөр бу сүөһүбүтүн, бурдукпутун тутуталаан ылаары гыммыттар дии санааннар. кылааттаах бурдуктарын сүөһүлэрин тарда этитэлээн испииһэктэтэр өйгө киирбиттэрэ. Дьэ ону саралыырга бууталаах бөтүрүүҥкүн кытаанахтык туруммуттара. Сорох дьон бурдуктарын кылаатын түүтэх бурдуктары биир сиргэ кэбиһэн чөмөхтөөһүн сарай ампаар үрдүгэр оҥороллоро. Онно сороҕор бурдуктаах киһи манна 600 түүтэх диир эбит. Оттон бөтүрүүҥкүн суох сыыһа этэҕин манна 200 түүтэх баар диир уонна ол эппитин төлөрүппэт үһү. Итинник түбэлтэлэргэ өскө бурдуктаах киһи иннин биэрбэтэҕинэ кылааты үрэйэн ааҕан бурҕаҥнатан бараллар эбит уонна бөтүрүүҥкүн мэлдьи таба холуйбут буолан иһэрэ үһү. Аны туран мантан төһө бурдук кэлиэй диэн туспа мөккүөр буолар. Онно даҕаны бурдуктаах бэриммэтэҕинэ дьиэлээх сөбүлэһиитинэн хас да түүтэҕи дьиэҕэ киллэрэннэр астааннар, кэриигэ үнтү сынньаннар сиксийэннэр, ыраас туораҕын эрэ ылан ыйаан ортотунан биир түүтэх бурдук төһө бурдугу биэрбитин көрөн кылааттаах бурдуктан төһө бурдук кэлиэхтээҕин билэллэр эбит. Онно да бөтүрүүҥкүн сыыспатах буолара үһү. Биирдэ киэһэ уот саҕана биһиэхэ буута көтөн түстэ. Мин кыра уонна өрдөөҥҥүтэ бэрт буолан онно тугу кэпсэппиттэрин кэлин хайдах түмүктэммитин өйдөөбөппүн. Бастакы кэпсэтиилэр бэрт эйэҕэһэ суох этэ. Буута тымтык уматан хотоҥҥо киирбитэ, мин ийэм ааҕы кытта батыһан хотоҥҥо киирсибитим. Буута сүөһүнү барытын аахпыта уонна биир мин билбэт туос ала ынаҕым бааллан турарын көрөн баран, «Бу хантан кэлбит сүөһүнүй?» диэн ийэбиттэн ыйыппыта. Ону ийэм мин көрөрбөр куһаҕан баҕайытык туттубута уонна бүтэҥитик «Бэйэбит тиҥэһэбит, ыалтан ылбыппыт» диэбитэ. «Оойуус, аны туос ала сүөһүлэммиккит дуу?» дии-дии буута дьиэҕэ тахсыбыта. Уйбаан оҕонньор бэйэҥ бэйэҕинэн ыал сүөһүтүн саһыаран олорор эбиккин дии. Оттон атыыластахпыт дии. Кийииккит эмиэ ыалтан ылбыт гына саҥарар. Эн эмиэ ити куһаҕан ээ. Үөдэн оҕолор барыны бары түөрэн хаһан оччо оччо-бачча элбэҕэ суох сүөһүлээх таһараа миэчикэлээх ньэҥнииртэн куттанан баайыҥ диэн көрдөспүтэ. Ону аккаастыах этибит дуо? Оҕонньор уруу киһи буолан үөрэтэрдии, сэмэлиирдии саҥарбыта мин өйбөр ити эрэ сэмнэх курдук лоскуй хаалбыт. Бу будулҕаннаах кэмҥэ убаһа сону тирбэҕинэн ыга тардан курдаммыт чомпой нэк бэргэһэлээх, сылгы тириитэ этэрбэстээх буута оҕонньор Таатта улууһун хас да нэһилиэктэрин хабан ии курдук эргийбитэ, бары хараҥа дьайыыларын кытта күүһэ баарынан күрэхтэспитэ. Ити кылаассабай охсуһуу саамай күүрэн бара турар тыҥааһыннаах кэмэ этэ. Онон буута үгүс түбэлтэлэргэ хаайтаран бэйэтэ кыайтарыах курдук буолар түгэннэрэ эмиэ баара. Оччоҕо кини тугу да билбэтиттэн, үөрэҕэ суоҕуттан кырдьан эрэриттэн абатыйан харахтара уунан туола-туола «Үөрэхтээҕим эбитэ буоллар, Куоста курдук өйдөөх буолуом этэ оччоҕо эһигини уох-маах этитиэм суох этэ» диирэ. Биирдэ кини Илинтэн бандьыыттар киирэн иһэр сурахтарын истэн Чөркөөххө кэлбит. Чөркөөххө урукку быһыы-майгы суох буолбут. Ат бөҕө бааллыбыт, киһи бөҕө үксээбит. Бырааба дьиэ иһигэр киирбитэ уһун остуолу толору дьахталлар, оҕолор бандьыыттартан куоракка күрэтэр, тэскилэтэр дьонноро аһыы олороллор. Эр дьон көмүлүөк оһоххо толору мас уураннар иттэ тураллар. Бу туох оҕото уруута муһунна? Буута түбэһиэх биир киһиттэн ыйытта. Маҕырас Мандьыытынан туолбут үһү, дьон бөҕөнү тутан эрэллэр диэтилэр, туох да буруйа суох дьону, сиэллээх киһитэ Өлөксөөһө, Сахаарап оҕотун Лөгөнтөйү, күтүөттэрэ Куоста Сокуонньукаптан өстөрүн ситтэхтэрэ аатыран туппуттар, Бөөлүүн Эрэпкиэм Бөтүрүүҥкүнү илдьибиттэр, Лөгөнтөй аҕабыыт оҕотун Коляны ойоҕун кытта тутан барбыттар. Аммаҕа Оһоҕостоох Амматыгар от сии кыстаан олорор Сэкээччи дьонун мончууруннары Бороҕоннуурабы эмиэ Куоста кутуруктара диэн ааттаан тутан барбыттар. Сурах бөҕөтө, сааналлара да сүрдээх үһү, бассабыыктары, оҕолору-уруулары хомуйан ыламмыт хомуска уматыахпыт диэн тыллаһаллар диэбиттэр. Туох ааттаах улуу күүтүрдэрэ буолла, дьэ ол иһин ити оҕону-урууну тэйитэн биэрэр дьаһал кэлбит диэн кэпсиир Сүр үгүстүк тыллаах буолуон сөп көрүҥнээх киһи уокка иттэн сис туттан быыкаллан туран, ол иһин бу дьону түүн куоракка аһараллар. Буута итини барытын истэн билэн, ону дьонугар кэпсии кэлбитэ. Оттон эйигин, Пыаппанньаа, Хоочугур ыала диэннэ тутан бараайаллар, сэрэнэ. сылдьаар дии-дии күлэн ымырыҥныыр Малахаччыйа диэн сааһын тухары көрү-күлүүнү кытта сылдьар киһи. Бачча тэҥ быраап кэлбитин кэннэ аны Малахаччыйабыт киһини хос аатынан үөҕэр эбит дуу Быаппанньа өһүргэниэх курдук тутунна, дьон күлсэн тоҕо бардылар, Малахаччыйа үгэһинэн ытаан сыҥыргаан хараҕын уута сүүрүгүрэн эрдэҕинэ буута быһа түһэн «Ойуус, өһүргэниэх сир баппата, оттон миигин киһини билиэхпиттэн ыла буута диэн ааттыыллар да син сылдьабын» диэбитигэр дьон дьэ эбии күлсэн бардылар. Итиннэ киһи күлүөҕэ туох баар эбитэ буолла диэн баран буута саҥа өйдөөбүттүү этэрбэһэн хаарын тэбэнэн баран «Куоста баар дуо?» «Баар, итиннэ түгэх хоско мунньахтыы олороллор. Оттон эһиги то онно тоҕо киирбэккит?» Хомуньуустар, эрэпкиэмнэр уонна Куоста бэйэтэ буоланнар мунньахтыы олороллор. Атын дьону киллэрбэттэр диир били быакаллыбыт быһыылаах Быаппанньа диэн киһи. «Оойуус, оччоҕо төһөҕө бүтэллэрин манна күүтэн туруһубун дии» диэн баран буута үтүлүгүн бэргэһэтин кыбыммытынан түгэх хос аанын тэлэйэ баттаан иһирдьэ көтөн түстэ. Балтыһахтыы ууруллубут кыһыл сукуна сабыылаах уһун остуол баһыгар кириэһилэ олоппоско Константин Сокольников олорор эбит. Кини аттыгар Ханньас нэһилиэгин киһитэ Антонов тыл этэ турар, атыттар ылы-чып иһиллии олороллор. Буута киирбитигэр дьон бары хайыһа түһэн бараннар тугу да саҥарбатылар. Буута аан таһыгар иллэҥ турар олоппоско олорон дьону кэриччи көрөн барда Таатта оройуонун бастакы коммуниһа ревкомовец капитан Новгородов Тыараһа ыччата Матвей Трунины кытта тугу эрэ сипсиһэ олорор. Ол анараа өттүгэр сиэллээхтэн атаҕа суох Миисэ уола милиционер Григорий Сивцев тугу эрэ толкуйдаабыттыы туттан-хаптан төбөтүн кыҥнары быраҕан саҥата суох олорор. Куоста аҥар өттүгэр Дьөгүөр Сунхалыырап харааран олорор долгуйбуттуу туттан-хаптан төбөтүн оройунан хайа тараанан икки аҥы түһэрбит ыас хара баттаҕын өрүтэ аспахтыы олорор. Остуол нөҥүө өттүгэр буут дьорҕоотоп тэһийбэтэх, тулуйбатах курдук туттан көрө-истэ олорор, ол анараа өттүгэр куочуйа, кэтит тараҕай сүүһэ килэрийэн көстөр. Уоннааҕылара буута аанньа билэттээбэт, көннөрү көрөн эрэ билэр дьоно. Кэрээннэриттэн тахсыбыт дьон буолуохтара, суругу илдьибит киһини бука өлөрөр эрэ айдааныгар барар дьон буолуохтара диир Куочуйа Куоста диэки хайыһан хараҕын симириҥнэтэ-симириҥнэтэ. Ол кинилэргэ туран бэриллиэ дуо? Дьорҕоотоп өрө дьигиһийэ сибилигин ытыалаһа барыах киһи курдук тутунна. Саҥарба доҕоор, эйэҕэ ыҥыра бара тураҥҥын аны ытыалаһа сылдьыаҥ дуо? Сунхалыырап саба саҥарар. Мин санаабар Дэлэгээссийэни биитэр киһини ыытан былдьатар табыллыбата буолуо. Суругу киминэн эрэ ыытыахха наада. Суругу түбэһиэх киһинэн ыытар эмиэ табыллыбат, ол киһи баҕар төрүт да биэриэ суоҕа. Аны туох диэбиттэрин, хардатын истиэ эмиэ наада ээ. Куочуйа симириҥнии-симириҥнии остуол кырыытын имэрийбэхтээн ылла. Сурукпут да тугу туһалыыра эбитэ буолла, суругу ааҕар өттүлэрэ ити баанданы тэрийдэхтэрэ дии. Кинилэр дьонноругар аахтарбаттара чахчы. бэйэлэрэ ылымматтара чуолкай. Инньэ гынан былаас эйэҕэ ыҥырар, хааны тохторбот туһугар дьаһалын толорбоппут дуо? Дьоннорбутун быыһыыр туһугар кыһаллыбаппыт дуо? Капитон Новгородов кытаанах-кытаанахтык этитэлээн кэбистэ. Суругу ыытыы биһиги дьаһалбыт буолбатах, үөһэттэн дьаһал. Дьэ ону ылымматахтарына атын сүбэ-соргу буолуоҕа. Ол гынан баран күүспүт суоҕа бэрт. Сүүрбэччэ эрэ киһинэн сүүсчэкэ киһини утарар олус Чобуо буолара буолуоҕа, Куоста наҕыллык быһаарда. Кинилэри баҕас икки да сүүс буоллахтарына бүрэйиллииһи эбитэ ини, бу Дьорҕоотоп сип-сибилигин сэриилэһэ бараары гыммыт киһи курдук өрө дьигиһийэ түстэ, бэстилиэтин көннөрбөхтөөтө. Мээлэни саҥарбат оҕор, хата суругу ылымматахтарына түүн эмискэ саба түһэн дьоммутун быыһыыр дьаһалла тобула сатыахха. Хаппытыан Ноҕуруодап быһаччы этии киллэрдэ. Суругу илдьэн биэрбит киһини үөрүүнэн сайылыахтара, онон биир эмэ бэйэ диэки санаалаах ол гынан баран өлөрүөхтэрэ суоҕа диэбит киһибитин булан таба сыныктаан ыыттарбыт үчүгэй буолуох этэ. Оннук, оннук Куоста сөбүлэһэн тоҥхоҥнот. Дьэ итинник киһи ким баарый? Ону булуохха. Буута ити кэпсэтиини истэн, бандьыыттарга сурук илдьэр киһи наада буолбутун биллэ, икки өттүнэн иҥнэҥнээн кэбистэ көхсүн этиттэ. «Онно миигин ыытыҥ, мин барыым» диэтэ. Буут Саабыс «Өлөрөн кэбиһиэхтэрэ» дии түстэ Куоста. «Ол мин туохпун ылаары өлөрүөхтэрэй? Оттон Буут Саабыс халыҥ хаһалаахтар, суон сааллаахтар, күөх истэр, муус бэлэстэр, таас уллуҥахтар эһигини тимир миинньигинэн сиппийиэхпит диэн балай эмэ үөхсэр сураҕыҥ иһиллэр дии. Аҥардас ол тылыҥ иһин өлөрө өлөрөө инилэр Куоста өй угардыы намыыннык эттэ. Өлөрдүннэр доҕор. Бэйэм былаам туһугар иннибинэн чугуҥнуом, кэннибинэн кэхтиэм суоҕа, эппит тылбын булгурутуом, көрбүт харахпын чыпчылыйыам суоҕа. Ыытыҥ, барабын, диир буута олоппоһуттан тура-тура үтүлүктээх бэргэһэтин холбуу тутан имитэ-имитэ. Дьон бары саҥата суох аахпаран олордулар, онтон хас да киһи саҥата «Мин барабын, мин барабын» дэһэллэрэ иһитэлээтэ, буута ыксаата. «Хаарыан бэйэлээх ыччаттарбын ыттар айахтарыгар батары бырахтарыам суоҕа, миигин өлөрдөхтөрүнэ даҕаны аһыым аччыгый, мин былааспар атыннык көмөлөһөр кыаҕым суох, ыытыҥ» диэн турда. Чэ, буут саабыс Сөпкө да этэр быһыылааххын, атын тоҕоостоох да киһи суох уонна кылаабынайа, биир эмэ киһибитин өрүһүйээйэбит диэн баҕа санаа биһигини ыгылытар. Бардын, диир Куоста, онтон мунньах дьонугар туһулаан, эһиги билигин тарҕаһыҥ, аһаан баран бары манна мустаарыҥ, сүбэлэһии үгүс, таарыйа арба Маппый Чохчоҥнооноп дуу, Микиитэ Сабаакын дуу кэлбиттэрин билээриҥ эрэ, кэлбит буоллахтарына манна эһигини кытта кэлсиэх этилэр, Буут Саабыс тохтуу түс диир. Дьон бары оҕонньору кытта илии тутуһан быраһаайдаһан, баҕаларын этэ-этэлэр тахсан бардылар. Куоста иһигэр бу саҥа былааһы дьиҥ ис сүрэҕиттэн уруйдуу көрсүбүт, атаҕастанан баттанан үөскээбит оҕонньору сүрдүк аһына санаата уонна бу быстах кэмҥэ өрө туран эрэр дьону саба баттыы охсон эйэлээх кэмҥэ тиэрдэн оҕонньор эрэйдээх олоҕун Кэлин өттүн үөрэн-көтөн санаата көнөн, дуоһуйан өлүөҕүн баҕара санаан, саараан саҥата суох олорбохтоото, буута тулуйбата. Чэ, тугу биэрэргин аҕал, этэргин эт, бу түүн Уучай ыалыгар аймахтарбар киирэн хонон ааһыам этэ диэн ыгылытта. Чэ-чэ, мэ, дьылҕаҥ биллин, түбэһэ түһэн киирэн да кэлбитиҥ бэрт, бу бакыаты бандьыыттар тойонноругар тиэрт. Бу аата туох диэн суругу илдьэбиний? Буута быһа түһэн ыйытта. Төрдүгүт төбөҕүт суох быстах дьоҥҥут эһиги бүтүн Арассыыйа сирин сэриилээн кэбиһэр кыаххыт суох бостуой дьон хаанын тоҕоҕут, эрдэ сылла бэринэн кэбиһиҥ диэн ис хоһоонноох. Сөп. Сөп тыл эбит. Сэбиэскэй былаас дэлэгээтин курдук сананан туттан сырыт, мэнээк туора-маары тыллаһымаар, наада буоллаҕына албыннаһаар даҕаны быһата тыыннаах эргиллэргэр кыһана сатаар, туох диэбиттэрин билэн кэлээр, таарыйа сэптэрин-сэбиргэллэрин төһө ахсааннаахтарын, туох былааннаахтарын билэ сатаар, эрэспиэччик курдук букатын туттума, кытаатан тылгын кыанаар, сэрэнээр. Сөп-сөп, эн сүбэҕиттэн тахсыам суоҕа. Тыараһа Мааһап икки сүүрүктэрэ, сиэллээх сэбирдэх сүүрүгэ, мин ньолохтом улуус сүүрүк аттара бары бааллар, Таатта улууһун ааһан иһэн ааһан илин улуустарга барыллар барыларыгар биллэр сүүрүк аттар, олортон биир талбыккын илдьэ бар, баҕар мүччү-хаччы туттарар күн кэлиэҕэ. Суох, миэхэ ат наадата суох бостуой хам тоҥон хаалыаҕым, бу икки ардыгар сатыы да сылдьаа инибин. Хаатыҥка тулууп биэриэхпит бачча ыраах дойдуга хайдах сатыы барыаххыный, кэлэ-бара 14 көс сир буоллаҕа дии. Кэбис чэ, сылдьыбыт сирим сылдьыаҕым. Төрөөн баран ат сыарҕатыгар олорботох, муоһа туппатах буута аттан булгуччу аккаастанан кэбистэ. Чэ, баҕар, буоллун даҕаны, ол эрээри биһиги бэрэстэбиитэлбит буолан бараҥҥын бачча дойдуга сатыы барарыҥ астыга суох буолууһук. Суох, тылгын көтөҕүмэ. Аты сатаан илдьэ сылдьыам суоҕа, акка таһыгар да чугаһаабатах баҕайым. Чэ-чэ, этэҥҥэ сылдьан, эргий биһиэхэ тахсан, чэйдээн өйүөтэ ылан аас, диир Куоста оҕонньору кытта быраһаайдаһа-быраһаайдаһа, суруккун баҕар киһинэн да ыытаар. Буута эдэригэр Амма Таатта икки ардыгар тэппит атаҕын кубулуппакка сиэрэн сылдьар кытыгырас этэ. Бу да сырыыга киэһэ ыал утуйуон иннинэ Уучайга аймахтарыгар тиийдэ. Онно хонордуу туттан үгэһинэн халыҥ хатыҥ үөһүн илдьиритэн чэйдэммит биир чаанньык чэйи ордорбокко иһэр уонна уокка аргынньахтыы олорон ону-маны кэпсэтэн эрдэҕинэ таһырдьа ыт үрэн тоҕо барда. Ойуус бачча түүн туох ааттаах кэллэҕэй диэн дии түһэр буута сибиэккэнэн кыайар Хотоҥҥо киир, сас, аны үрүҥнэр кэлэннэр алдьархай буолуоҕа, сэрэн, дьиэлээх киһи сүбэлиир. Буута хотон аанын диэки көрбөхтөөн ылан баран олоппоһугар икки өттүнэн иэҕэҥнээн кэбиһэр. Мин кинилэртэн саһаары кэлбэтэҕим диэн эрдэҕинэ икки саалаах бүтүннүү саҕынньах иччитэ дьон бурҕаҥнаһан киирэн кэлэллэр. Тоҕо баччааҥҥаҕа диэри утуйбакка олорор ыалгытый? Таһыттан киирбит дьон дьаҕарыйан бараллар. Ол ыаллар эһигиттэн ыйытан утуйуохтаахтар дуо? Буута сүгүн истибэтэ, дьорҕооттук тутунна. Бай бу эн кимҥиний? Хоноһоҕун дуу? Хоноһобун. Хантан иһэҕин? Ким диэҥҥиний? Обокуумап буута диэммин, Чөркөөхтөн иһэбин. Ха, буута диэни истэр этибит. Куоста Сокуонньукап хас моон хос моонньоох сурахтааҥ дии. Хата бу үчүгэй булумньу буолаарай тур, улуутуйа олорума. Биһиги тойоммут эйиэхэ анаан сыарҕалаах аты ыыппыта. Буутаны тиэйэн илдьэннэр хаайан кэбиһэллэр. Хаайыыларыгар Кырбаһааҥкыннар, Дьаакыбылаптар, Мончууруннар, Ондуруоһаптар, Бөтүрүүҥкүн, Хоппуруоһун. Сахаарап, Бороҕонуурап диэн дьоннор бааллар эбит. Хоннороот Буутаны доппуруос диэҥҥэ таһаардылар. Аатын кимий тойон ыйытыытын саҕалыыр. Буута диэн аҕам аата Сааба, араспаанньам Обокуумап. Бу дойдуга тоҕо киирдиҥ? Бу сурук киллэрдим, Буута хоонньун хастар. Кимтэн? Аҕал эрэ, тойон илиитин уунар. Буута суругу биэрэр. Тойон ааҕан барар уонна улам сирэйэ кытаран, дарбайан устунан көҕөрөн барда, онтукатын кылына кыана тутуна сатаан дьикти наҕыллык сыыбырҕаан «Чөркөөххө төһө элбэх бассабыык муһуннаа?» диэн ыйытта. Чөркөөх иһэ саалаах дьонунан үллэҥнэс гына туолан турар, төһө элбэхтэрин ааҕа барбатаҕым. Мин маны мин манна ону кэпсии кэлбэтэҕим даҕаны. Оччоҕо баҕар туох ханнык сэптээхтэриҥ этэриҥ буолаарай? Киһи көҥдөйдүү киирэн хаалар тэргэннээхтэр уонна да араас сэрии сэптэрэ үгүс. Сымыйалаама үөн, тойон хаһыытаан тоҕо барар. Итэҕэйбэтэххинэ итэҕэйимэ, мин манна ону ырытыһа кэлбэтэҕим. Мин сэбиэскэй былаастан сорудахтанан кэлбит киһибин. Ону ол курдук өйдүөхтээххит уонна миигин былаас үлэһитин курдук тутуохтаах этигит. Үрүмэ, Куоста хоскуолай куллурхаама, Чөркөөххө хас киһи баарын туох сэптээхтэрин мин билбэт үһүбүн дуо? Билэр эрээри тоҕо ону-маны түһүөһэҕин? Куллурхаама диибин, эн эт кырдьыгынан. Этитиэҥ суоҕа, этитиэм, тойон ойон турар. Хата сурук хардатын туох диэтиҥ, ону эт. Буута холкутук этэр. Бу баар эйиэхэ бэринэр, диэн баран тойон буутаны симиит бэстиэ тугунан төбөҕө саайда. Буута куйаҕата быһа баран ырдьас гына түһэр, буута төйүөрэн төбөтүн хоҥкус гыннарар, онтон үөл-дьүөл өйдөнөн кэлэн бааһын ытыһынан саба туттубутугар хаана тарбаҕын быыһынан саккыраан барар. Куоста хоскуолайа хор биһиги илиибит далыгар киирэр күннээх эбиккин ээ, тугу ыйытарбын кырдьыгынан этэн ис. Эн миигин былаас илдьитигэр сылдьар киһини төрүт тыытыа суохтаах этиҥ. Суобаскын сүтэрбит киһи хантан бэрээдэктээх буолуоҥ баарай? Ытыамата ытан кэбиһиэм. Мин илиибиттэн тыыннаах барбатыҥ чахчы. Хайабыт эрэ ыттыы быһыыланан эрэр ыт өлөр, эйиинньиктэн онтон ордук тахсыа дуо, идэһэлэнэр кэриэтэ санаан турдаҕыҥ дии. Дьиккэр! Тойон хаһыыра түһээт оҕонньор тугу да билбэт буолуор диэри аҕылыы-аҕылыы кырбаата, өйө суох сытар буутаны икки саллаат соһон таһааран хаайыыга быраҕан кэбистилэр. Буута төһө өр сыппытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла, хаайыттан иһэ кураанахтаммыт, барыларын сиэбиттэр миигин өйдөнөрбүн эрэ көһүтэр буоллахтара диэн саныы түһэн ылла. Баарын биллэрэн сөтөлүннэ. Сонно тута киһи саҥата «Буутаҕыт өлбөтөх, сөтөллөр» диирэ иһилиннэ. Сотору хас да киһи кэлэннэр хаайыыларын аанын аһа баттаатылар, тыл этиппэккэ онон-манан ыалдьар сирин убахтанан көрө олорор буутаны тур диэн дьаҕарыйан көрдүлэр да киһилэрэ турар кыаҕыттан тахсыбыт. Ону икки окумалыттан тутан өрө тардан ыллылар уонна таһырдьа соһон таһаардылар. Пахай күөдэллэнэ сытыйан киһи туһаныаҕар туга да суох эбит дии. Ээ, соно да син туһа буолуоҕа, этэрбэһэ да туһа буолуох курдук көстөр. Чэ-чэ, онно тиийэн үллэстээриҥ, таһааран тос гыннаран кэбиһиҥ диэн тыллар тахсыталыы түһэн ыллылар, буутаны соспутунан бардылар. Мандьыттар, сидьиҥнэр миигин эрэ анныгытыгар баттыаххыт, сотору мин дьонум миигин эһиги эккититтэн хааҥҥытыттан иэстиэхтэрэ, сир үрдүттэн тимир миинньигинэн сиппийиэхтэрэ, үтэһэҕит туолбут, булгу барара чугаһаабыт диэн икки саллаакка соһуллан иһэн буута хаһыытаан эрдэҕинэ үһүс саллаат эккирэтэн кэлэн саа маһынан кэтэххэ саайбытыгар төбөтө босхо баран хаалла.